Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo kedamtang arni Duarbagori angkang jasemet Dolamara along penang an kachingthur amo kangpu lapen long-e sompondet aphi pini lethot ta Rongmongve block pen Dolamara angkang along ongdung kachingthur amo kedengponthu lapen kangpupon. Pini kangpupon ason lake Dolamara bagan aphan CC block kilometer 1 lakh 5, kove aklim aphan lakh 5, Kajia Bosti along fishery aphan lakh 3, Mahakro arong committee, volleyball pathu aklam Malasi along 901,000. Pinpur dame BJP sorkar vangdet pen jasemet local MAC Richard Tokbi sitame KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum pen chingki chethandun thek ajoinesi pini Dolamara angkang along lason kachingthur amo theklonglo. Lasi BJP sorkar mate Richard Tokbi MAC Forest Board Chairman mandundet pen Duarbagori along lapu-an kachingthur kethekpon long ke lata isi Karbi Anglong constituency angbong ke isi phurkimolo. Lasi pini ajai mek along alohi sarpo aman pen VDC Chairman Sarkoi Ronghang, Block Assistant BDO Ranjit Gohai, Rongmongve Block Gram Sevak JE, Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang, BJP Mondol atum pen President, Secretary lapen party klembang atum chetongdunsi mesen pen pachunponlo. Kohora pen Resen Ingti, TK News. Pini dak kachetong Duarbagori BJP Mondol Committee Secretary lapen Dolamara Municipal Board Chairman Terang Songkhai lapen Block Assistant BDO Gohai Kehai pen chenglok dak kachetong BLCC lapen rong gaonbura lapen kadokave atum aphan neli ahin pen kardom pilo. Lasi pini jasemet pet pini labangso asai kedengpon ke lahenlo, nelitum Duarbagori constituency Rongmongve block under nelitum block pen ajahak scheme ke-enpon do. Lake jasemet pet rong asor aphan panong si nelitum enponlo. Athe ke lahenlo, rong asor kachingthurji aphan nelitum ajahak asai dengponlo. Je ladak nelitum bikhekkoi dak Kove Nursery, Kove Nursery nelitum selam ponpo. La chot kalang nelitum Chandan Nursery dolang, lake nelitum proper Dolamara football field arai alongsi nelitum selam ponpo. Lapen ke ako dothulang, Chap Agor pulo, Chap Nursery dolang, lake Kohora along selam ponpo. Pen lason thaksi ako field kedo, volleyball field osomar atum kepathuji aphan Malasi ME School along labangso field keselam dolang. Jason thaksi ako rong along fishery kehut pen chenglok kaprek kaprek scheme kedengpon do. Lasi lahai scheme mukha nelitum jasemet ke rong asor aphan panong si nelitum klemponlo. Lapen lahai scheme ke nelitum kedengpon ke aphrang phrang ta nelitum chetheklonglelang. Athe ke aphrang phrang pen ta nelitum lason thaksi Dolamara along a leadership ason nelitum dodunbomlo. Sita nelitum lason rong asor aphan panong pen ajahak ahormu kepipon theklongle. Sita non kechariponbom BJP asorkar mate Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister alangli ahin pen ajahak direct rong along apaleji aphan scheme dengponlo. Labangso scheme kedengpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir alangli sitame Karbi Anglong along ta atok ano kapaleji aphan akenangsot thetan pu labangso scheme mukha kenangsot do pusi local MAC atum aphan chingvailo. Lapen local MAC dak Duarbagori ilitum MAC sir Richard Tokbi mate Forest Board Development Chairman alangli sitame laso aputhak chingki chethandunsi je lahai scheme mukha nangvanpilo. Jasemet pet Kove Nursery nelitum rong along direct keselam aphrang phrang lason avepinlang. Athe Kove Nursery nelitum যিটো কি বোলে আমাৰ local MAC through দি আৰু যিটো আমাৰ বাগানৰ ব্লকৰ পিনৰ পৰা যিটো কি বোলে ৰাস্তাটো দিছে, মই বহুত ভাল পাইছোঁ। কাৰণ এনেকা দি কাম কৰি গ'লে আৰু চবে ৰাইজে ভাল পাব। আৰু যিকেইটা পাইপো আছে, এইকেইটা সকলো যদি ভাল ধৰণে যদি পাই থাকে, তেতিয়া আমাৰ লোকেল MAC হওক বা যোনে হওক টিকেট পাওক, আমি তাকে ছাপোৰ্ট কৰি আৰু আমাৰ BJP চৰকাৰক আমি জয়যুক্ত কৰিম বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ আৰু। Thank you. আছে। আগতে আমি ইমানে কষ্ট পাই আছিলোঁ, এতিয়া তো আমি বহুত ভালকে আৰু ভালে লাগি আছে, আৰু ভালে চলি আছোঁ, ভালে খাই আছোঁ। একো এৰা নাই BJP চৰকাৰ আমাক। ইমানটোৱে আৰু। যেতিয়া ৰিচাৰ্ড টকবিয়ে ইয়াতে চৰকাৰ বহিছে, এই কিবা টেনলৰ কিবা গভৰ্ণমেণ্টৰ ভিতৰত মানে কিবা ডেভেলপমেণ্ট দেখি পাইছে নেকি? নাই, চব সুবিধা ভালেই দেখা পাই আছোঁ। চব সুবিধা ভালেই লাগি আছে দেখি, আৰু চবে এতিয়া ল'ৰা ছোৱালী সৰু সৰু পঢ়া লিখা চব সুবিধা দি আছে। Pini Langpher constituency angkang Volongkom Aji along Aam Aadmi Party atum majoining amei lapen office kimi kangpupon. Bangso AAP Langpher constituency asaihem kimi kangpu along AAP Langpher constituency ameiphu Jiten Rongpi pensi mei charipon. Lapen dunmeiphu Jensing Kramsa pensi alohi pachinipon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Assam State Election Observer AAP Karbi Anglong District Committee ameiphu Jitu Pator, General Secretary Kartik Bey, Rajesh Duri AGS lapen non kevangji Howraghat constituency pen MAC kethurdunji a candidate Probin Wari, Howraghat AAP Women President Rona Tokbipi atum chetongdun lapen penang an rat chari asong along klembang atum AAP a party mesen pu pen APHLC, Congress, BJP lapen kaprek kaprek asong klembang bang 37 abangphu bangphi atum chepa-okdun. News report, TK News. Party কৰ্ম শ্ৰদ্ধাৰে নমস্কাৰ দিছোঁ। আজি পাৰ্টি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ। পাৰ্টি জিন্দাবাদ। আৰবিন্দ কেজৰিৱাল জিন্দাবাদ। আৰবিন্দ কেজৰিৱাল জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আজি যোগদান কৰিছে ব্যাপকভাৱে। কৃষকৰ কথা যদি আমি কোৱা যায়, কৃষকৰ যি অৱস্থা কাৰ্বি আংলঙত 80% মানুহ কৃষক আছে। গতিকে কৃষকে আজি বিজেপিৰ প্ৰতি মোহ ভংগ হৈছে। বিজেপিৰ যিটো তেওঁ কাৰ্যকলাপ কৰি আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰতি ঘৃণা উপজিছে। গতিকে বিজেপিৰ বিকল্প আৰু কংগ্ৰেছৰ বিকল্প বিচাৰি আম আদমী পাৰ্টীত এই বকলীয়াঘাটত ঐতিহাসিকভাৱে আজি ব্যাপকভাৱে যোগদান কৰিছে। গতিকে আমি ইয়াৰ পৰাই অনুভৱ পাইছোঁ যে অনাগত অট'নমাছ কাউন্সিলত নিশ্চয় আমাৰ প্ৰাৰ্থীজনে ইয়াৰ পৰা জয় হ'ব। আজি আমি ক'ব বিচাৰোঁ, Bokolia Town Committee a chairman atum anta Congress, BJP saise. Latum pulo development, development. Non ilitum Karbi United Club a rem nathu tovar do, langnam thap konatlo drain kedo. Pini arni along pen chilum chilitum sak pon dun nangji. Nanglitum social media atum dam pen hadak spot inquiry dam tha. Crore crore town along nangkele, town committee along nangkele poisa konatlo kadu, konatlo drain kedo. Pini arni drain ave, ta dak rat angno ke development, development pusi pupo. Where is the development? Development thang ta ave. Development ke lahelo, ilitum along pen chilum ching hansak lulu ding, lake town arlo amat. United Karbi Club along amat, tovar along amat, la ok kejor alen ke bhari bhari alang bi, tangte konatlo development. Crore crore dak municipal aphan ba town committee along atangka ke konatlo kadu. Development thang ta. Lasi don atum ilitum aphan ko-ansi nangchongthuji lang ma. Si ilitum non langdam nang, neli nanglitum aphan nangthan dak ya le Aam Aadmi Party alam ke Delhi ason India along capital lo. Bharat Borho capital ke Delhi lo. Ta Delhi pini arni BJP atum dokhol dam un-e. Cherai dam un-e le. Koi pulo. Delhi along amonit thekser, reser, high quality, high educated amonit ke Delhi si do-etlo, Delhi arongsopi si. Lasi Delhi arongsopi atum chini, kedo-an a political atum koson ma, koson a-ot ma pu chini-etsi Aam Aadmi Party along kejapon akehai Arvind Kejriwal alangli Delhi pini arni cherai ke. Adol kaprek Congress cherai dam un-e, BJP cherai dam un-e, apotsi atum cherai-edetlo. Amena arjan kechokche apotsi cherai dam un-edet. Bonta Arvind Kejriwal alang ke kemesen apotsi pini arni Delhi dokhol det. Educated, educated kedo adim. Lasi don atum, ilitum langdamlo pu Delhi along ke education ahin tame langdam tha. School bus ta pi, education free, mesen mesen a building keep kimpi, lapen sasthyo department, health department, Arvind sir asonthot keklem akim bikin thekam dela. Lasi lake komat party lo klem pulote Aam Aadmi Party, lasi ilitum non dak Assam lapen Karbi Anglong along pachingthurji pulote ekmatro only one way, isi atovar Aam Aadmi Party. BJP anta test lo kong, we already test Congress and we already test BJP. Ta latum nothing development they did here. Latum thang development ta klemkle. Lasi non abangke rat atum neli kadokave anta chiningrilo, social media. Langpher বকলীয়াৰ কাৰণে। আৰু ইয়াৰ পৰা আমাৰ আজি জয় যাত্ৰাৰ কাৰণে আমাৰ কাম আৰম্ভ হ'ব। কাৰণ আমি পৰ্যায়ক্ৰমে সকলো অঞ্চলতেই অফিচ খুলিম আৰু মানুহখিনিক জাগৰণ কৰাম। কি কাৰণত? ভাল স্বাস্থ্য, ভাল শিক্ষা, কৃষিৰ উন্নতিৰ কাৰণে, নিবনুৱা সমস্যা সমাধানৰ কাৰণে, মহিলাৰ কল্যাণৰ কাৰণে আমি আম আদমী পাৰ্টীৰ মডেলত আমি কাম কৰিবলৈ কাৰণে ৰাইজক এটা মেছেজ দিছোঁ। আৰু দুৰ্নীতি নিৰ্মূল কৰিবৰ কাৰণে আমি উঠি পৰি লাগিম। সেইকাৰণে আজি বহুত ৰাইজ আহিছে ওচৰ পাজৰৰ পৰা আমাৰ আম আদমী পাৰ্টি জইন কৰিবৰ কাৰণে। মই সকলোকে আদৰণি কৰিছোঁ, আদৰণি জনাইছোঁ। আজি আমাৰ কাৰণে এটা শুভ লক্ষণ, কাৰণ জিলা পৰিষদে আজিলৈকে যিকেইটা নেকি basic needs, human rights violation কৰি আছে, মৌলিক অধিকাৰ ভায়লেট কৰি আছে, কাৰণ মানুহক পটন দিব পৰা নাই। বহুত স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰত এতিয়া বাঁহৰ বেৰা আছে। আমি কেনেকৈ গম পালোঁ? RTI দি গম পালোঁ। এতিয়া চাওক, বহুত স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰত ৰাস্তা নাই। গতিকে এইটো এটা ডাঙৰ, মানে, আমাৰ সমস্যা, জ্বলন্ত সমস্যা হৈছে। আম আদমী পাৰ্টীৰ ফালৰ পৰা আমি দূৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আৰু 2 নম্বৰ কথা, যিটো নেকি ভূমি পটন, ভূমি পটন নোহোৱাৰ কাৰণে আমাৰ মানুহখিনি লোন নাপায়। আৰু লোন নোপোৱাৰ কাৰণে আমাৰ বিভিন্ন বস্তু, মানে, অসুবিধা হৈছে, ইকনমিৰ ওপৰত ইম্পেক্ট কৰিছে, PRCৰ ওপৰত ইম্পেক্ট কৰিছে। গতিকে জিলা পৰিষদৰ ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, পটন ক্ষেত্ৰত, নামজাৰিৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ আজিও পিছ পৰি আছে। বহুত মানুহখিনি পোৱা নাই। আৰু ফৰেষ্ট লেণ্ডত যিবিলাক নেকি non forest area কৰিলে, জুকুটা, আমাৰ চেলাবৰ ৰিজাৰ্ভ, আজিও মানুহ পট্টা পোৱা নাই। ফৰেষ্ট ৰেগুলেশ্যন আইন মতে 2006 মতে সিহঁতে পাব লাগিছিলে, আজি পোৱা নাই। বহুত ৰিজাৰ্ভত বেদখল হৈছে, নামবৰ ৰিজাৰ্ভ, আমাৰ কালিয়নী ৰিজাৰ্ভ, তাত ইভিকশ্যন হোৱা নাই। আৰু বকলীয়া ওচৰৰ ৰিজাৰ্ভটো বেদখল হৈছে। গতিকে এইবিলাক জিলা পৰিষদে আজি নোচোৱাৰ কাৰণে, ভালদৰে কাম নকৰাৰ কাৰণে এইবিলাক হৈছে। তাৰপিছতে হাইৱে কোটি কোটি টকাৰ স্কেম হৈছে, স্কেণ্ডেল হৈছে। পট্টাদাৰৰ নামত মাটি আছে, কিন্তু পইচা লৈছে লোকে। খটখটি, নাহৰজান, লাংহিন, বকলীয়া, আমি তথ্য সহকাৰে পাইছোঁ। Arni phai 11 adap porphai 11 malom BJP Mahamaya Mondol Committee atum patirpi ponsi Dongmukak Longkam Teron Auditorium Hall along Bharatiya Janata Party Voter Sanmilan amei kepadopon. Bangso along Mondol Committee President akehai Purno Ingti ahin pen mei charipon lapen akehai Babu Tisso pen alohi pachinipon. Mei along Mahamaya constituency along 31 PS pen kadokave nangchetongdun lapen non kevangji MAC kilik ahut mesen pen kepahaiponji aphan chethan chemumpon. Lapen kedamtang aphan non kevangji ansose pameponthuji aphansi chethan chemumpon. Bangso along alohi aman pen Karbi Anglong BJP District Committee Secretary akehai Keshav Timung, VDC Chairman Rajesh Teron, Dongmukak Municipal Board Chairman Biren Teron, Mondol Committee President, Secretary lapen ongdung BJP klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen Mahamaya constituency along BJP pen ticket kehangdunbom abangphu Bireswar Hanse lapen Harlongbi Ingti Kathar atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Dongmukak pen Waisong Terang, report TK News. La voter polling honmilon labangso amei padoponlo, lasi labangso amei padolong abangke along tin 31 a PS do, nelitum Mahamaya. Si kadokave along pen sitame nangchetong un-elo 19 jon committee, lasi laso along je non kevangji MAC election, je nelitum Mahamaya along mesen pen kedamtang 2017 aningkan aro MAC elect ahut pente pining ansose kepa-ongdung pen kepahai ponsi nelitum pini chingvai ponlo. Lasi homosti along pusitame Mahamaya angkang ningkan ko jitu BJP asorkar nangbudet pen keklem kedang development aphuthak sitame mesen, lasi penang an a-development sitame lelo, lasi along tin a-PS along pusitame development aphuthak tame kili si ke-onglo, lapen asoni amokha, kadokave asoni amokha ta sorkar pen chenglok, kadokave nangkele an sitame rat atum kelong si ke-onglo. Si lapu-an sose kepalong puji aphan angko nelitum non kevangji MAC election sitame, pu-an sose si nelitum mesen pen Mahamaya homosti pen chephai ponpo pusi pini kadokave chingvai ponlelo nelitum. Angkang along akehai Mahamaya constituency mondol amepu Purno Ingti pen jalinsi pini voter sanmilan mate voter conference, vote kejok mate vote kejok along kacherok tok nangji pu kematha pon abangphu bangphi atum aphan kachetongton mate kepachetongton nangji. Lasi ingsamjin chunjin, ingsamjin pen mesen pen labangso amei pachunponlo. Lasi kachetong labangso amei along atok ano pen polling station amephu kongchunbang pen chenglok BJP keklem abangphu bangphi lapen ke mondol committee amephu kongchunbang pen chenglok ilitum Mahamaya constituency along kaiketa kacherok tok rat aphan kerapji pu along mate rat akeboi kesung along kengkam kachejordunde, kachejardunde kerapdunji aphan pen VDC chairman Rajesh Teron akehai lapen ke ilitum Dokmoka Municipal Board mate Town Committee a chairman Biren Singh Teron lapen ke Mohila Jalin Bangphi abangphutin atum aphan lapen ke Mondol Jalin Bangphutin bangphitin aphan ta neli ahin Bharatiya Janata Party District Committee pen neli a secretary mate achunbang pen ahin pen choro pajir pon lapen ke kevangji arni Mahamaya constituency along abang ke ticket kehang abangphu bangphi le do puvoiphit sitame bangphi pho do tahai kehang abang ke neli pen chenglok. Sita kelongji abangphu ke inutvetji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong arat kachinghonnei ning kachethenei akehai sir Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, lapen ke Assam Chief Minister mate Bharat angkang kachethangnei a leader akehai Doctor Himanta Biswa Sarma, Bhabesh Kalita, BJP State President, Phonidhar Sharma, Organizing Secretary State, lapen ke District President, BJP East District Committee, Dhonsing Teron, alanglitum komat aphansi ticket piji ma, halabangso kipi mate halabangso kelong abangphu alongsi Mahamaya arat atum abang ke cherapdunpo, chetodunpo, lapen kelongvek abangphu aphan pahaidun mekap. Lapen nelitum cheparai-iklo, Mahamaya constituency along ke non amat a candidate ke lalo Pudum Phul. Pudum Phul henlo nelitum a candidate lo. Lapen nelitum ning chethe